ojito con esto porque estas son las motos más robadas de todo Colombia. Parte 1. Con este top tenemos la NMAX, una moto muy bonita en todas sus versiones, una moto que es muy vendida. Los repuestos tienen un costo altico, pero esta moto no cuenta con una seguridad muy buena. No solamente es una de las más vendidas, pero también es una de las más robadas. Sus repuestos suelen ser un poco muy costosos y por esa razón la buscan para robársela, para vender los repuestos más económicos y sacarle un buen dinero. En segundo lugar tenemos la Duke 200 en todas sus versiones, ya sea clásica, like o NG. Es que la Duke 200 es una moto que sus repuestos están por el aire. A pesar de que no es una de las motos más vendidas, sus repuestos son demasiado costosos. Por esta misma razón la busca para vender sus repuestos demasiado económicos en cualquier tipo de mercado. Último, pero no menos importante, la poderosa NS200, una moto conocida por absolutamente todo el mundo. Esta moto es demasiado vendida, tiene un comercio brutal, justamente por esto mismo la roban muchísimo y también porque su seguridad es muy mediocre. Como siempre, dime tú, ¿qué opinas?